Hoy plantearemos propuestas a las autoridades estatales sobre la protección del coronavirus. Ko ára ñañemongetáta ñane mburuvicha yvatepeguarétape jajuepyva'erã mba'erasy coronavirus-gui. Pekarúma peẽ tarusuareta, tetãrareta. Roparea peve kuae kuae atypeguarã echa heta ja'e jemboavai ojekuaa oĩ gueru coronavirus. Jukuráiko mba'etýma mba'e mba'e reta ja'úva ou ova'e ko'árupi. Oátama oĩ ñandéve tembi'u hepy ja'evi jare mba'etývi jaikuakávi kirãiko jokua mba'e rasy. Jare mburuvicha reta, añae rupi marandukuéra ombohasa ñe'ẽrendu rupi reta va'e, karãi ñe'ẽpe ñomboaja, echa jaikuakatu kuñai ñane retãrã reta mbovyete mba'etu ikatu karãi ñe'ẽpe miari. Tetãrã reta, No sabemos muy bien de este coronavirus, ni sabemos si en nuestros territorios ya hay enfermos. Añave mba'épa jajapóta kuae mba'erasy coronavirus oĩ ñane retãpe jave. Che ha'évako oime jave imba'erasýva reta kua rupi, ore retã rupi, tojemambe ko mburuvicha reta, oñono va'erã meteĩ ñepoano renda kua rupi, ore retã rupi, ore zona rupi, ani va'erã imba'erasýva reta guyraja kety. Otro problema, tetãrã reta, es difícil de cobrar el bono que nos está dando nuestro gobierno nacional. Así es, tetãrã reta. Yo lo he vivido en carne propia. Los bancos están llenos y es difícil movernos de nuestras comunidades al pueblo donde están los bancos y no hay tiempo para cobrar nuestros bonos. Entonces vamos donde nuestras autoridades, hagamos fuerza y vamos a pedirle para que escuchen nuestra demanda. ¡Vamos, tetãrã! ¡Vamos, tetãrã reta! Japyta ñane retãpe, aniva'erã ñandepy mba'erasy coronavirus.